Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ maˇ chi ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, suhˍ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13, 14. Awˬ lawn k'o, cuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, heh ve caˇ tuˬ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ mawˬ ve, kaˇ ve, jawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ la tuˬ laiˉ pawˆ te jawˬ ve pa taw, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Uiˍ la heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ taw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ, chaw mawˇ haiˉ chaw mawˇ lonˉ oˇ leh hk'e te ngaˬ hui fuiˍ pehˬ nyi leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ, chaw mawˇ haiˉ chaw mawˇ lonˉ chi teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi, yaˇ ehˉ htaˇ maˇ leh yaˇ nehˬ htaˇ leh a shaꞈ uiˍ k'ai k'o uiˍ k'ai ve hk'e le, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, shiˍ ve puiˉ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, peu daꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, yaˇ nehˬ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, chaw mawˇ ehˉ htaˇ teˇ ceuˬ, chaw mawˇ lonˉ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Htaꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'o k'o, yaˇ ehˉ htaˇ chaw maˇ biˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ shiˍ la ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ puiˉ la ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ na g'a la ve leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ biˇ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ k'oˆ ve cuˇ g'uiˬ dawˬ ve awˬ hk'ehꞈ te leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui uiˍ la heh la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ lawn k'o, cuˇ g'uiˬ htaꞈ jawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, heh ve caˇ tuˬ lehˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ mawˬ ve kaˇ ve jawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ la tuˬ laiˉ pawˆ te jawˬ ve pa taw, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ peu daꞈ kuiˬ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ k'o, uiˍ la heh la peuˬ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o, yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh hto maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, yaˇ ehˉ htaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ naˍ paw hk'aw lo g'a kaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ htawˇ, heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1:22 hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ ve leh maˇ te k'o chi yaˇ ehˉ yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh kaˇ ve hk'e na yuˬ leh te k'o chi uiˍ la heh la peuˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ fuiˍ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ ehˉ htaˇ lehˬ g'a k'o ha lehˬ leh, chaw mawˇ htaˇ lehˬ g'a piˇ-a k'o ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a ve ha lehˬ ve yaˇ ehˉ shu aꞈ g'a piˇ ve chaw mawˇ, uiˍ la peuˬ la, uiˍ la heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ chaw, g'a ve g'a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, g'a piˇ ve g'a tanˇ ve g'a te ve htaꞈ ha lehˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 20, 35 awˬ hk'aw lo piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ chaw mawˇ maˇ heˆ k'o heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve a ceh dawˇ law chehˇ k'o chi awˬ co ha hpawˇ yaˇ ehˉ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaˇ ehˉ htaˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma awˬ to daꞈ ve htaꞈ nyi ma sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, uiˍ la heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ hpu ve kehˬ ve htaꞈ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. K'o nawˬ ngaˬ chi awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ sheˍ k'o chi, cuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ hk'e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ tuˬ aꞈ coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, oˇ chi ve uiˍ la heh la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ ehˉ maˇ heˆ k'o, cuˇ g'uiˬ dawˬ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ shiˍ-a, ngaˬ puiˉ-a, ngaˬ te g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma chi cawˬ ve ceh k'o chi, maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ-a laˇ k'o lehˬ, uiˍ la heh la ve a shaꞈ hk'aw gaˬ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 1 ka naˉ 15. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ chi cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ puiˉ-a laˇ k'o, uiˍ la heh la-oˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo te g'a gaˇ ve, hpehꞈ a gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, nyi ma hk'aw yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve aꞈ hk'a g'a te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve chi awˬ, maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, maˇ g'a maˇ cuˇ te a chi, maˇ g'a ngaˬ maˇ chi, maˇ te g'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo te leh g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve chi awˬ, uiˍ la heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a maˇ cuˇ, maˇ g'a maˇ cuˇ, te a hkehˍ te a k'oˆ ve nyi ma aꞈ kehˉ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o te maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve nyi ma, hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ la ve chi kaꞈ, uiˍ la heh la peuˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, shu ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ceh venˇbaˆ taˍ leh k'oˆ chehˇ ve sheˍ ve ceh ceh, nawˬ maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shu ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a k'o, nawˬ lehˬ uiˍ la heh la peuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 1 leh 2, ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ henˇ yuˬ taˍ ve hk'e le yoˬ. Shu htaꞈ na g'a piˇ ve, shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ g'a ve nyi ma cawˬ laˇ-oˬ k'o, nawˬ uiˍ la heh la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ceh tiˉ venˇbaˆ taˍ chehˇ sheˍ ceh ceh, nawˬ maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, ha lehˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ceh ceh k'o, nawˬ co ha hpawˇ maˇ heh la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ k'o, ngaˬ chi hk'e g'a maˇ hpehꞈ. Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e te nyi ma awˬ hk'aw maˇ hkanˍ yuˬ g'a sheˍ ve ceh ceh, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ leh cawˬ kaꞈ cawˬ deˇ yoˬ. Uiˍ la heh la ve a shaꞈ awˬ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ ce. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, shu awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh shu awˬ hk'oˆ hk'oˆ zuhˇ g'a tuˬ cawˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ yaw ve hk'e te, ngaˬ k'oˆ laˇ maˍ laˇ ve hk'e te k'oˆ leh shu awˬ hk'oˆ nawˬ shaˍ laꞈ te leh awˬ hoˉ te leh kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh te tcuh gaˇ ve nyi ma cawˬ ve aꞈ kehˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ, eˇ yaꞈ piˇ ngaˬ te laˇ, ngaˬ te laˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te puiˉ ve nyi ma cawˬ la k'o, uiˍ la heh la peuˬ ce. Ngaˬ maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ ca cuˇ laꞈ, htaꞈ ma te ngaˬ maˇ k'oˆ la le. Ngaˬ te laˇ k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ k'o chi maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ ce. Yawˇ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Yawˇ maˇ te laˇ kaꞈ ngaˬ te laˇ. Awˬ ceˬ ve nyi ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ. Maˍkuˆ liꞈ 10:45 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve mehˆ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve k'oˆ ve hk'e le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve k'o shu awˬ pon kanˉ te piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ la k'o, uiˍ la heh la peuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 10 maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ yuˬ chehˇ ve chaw lehˬ, maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le. Bon yehˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Shu awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ chi hk'e te na nyi leh, awˬ bon te piˇ kuiˬ g'aꞈ ca laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ uiˍ la heh la peuˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, chiˇ mvuh ve bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh, aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le, bon yehˬ aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le, ha lehˬ bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ loˍ le, haˉ k'oˆ a, haˉ k'oˆ a. G'a gaˇ ve g'a gaˇ ve pehꞈ laˇ-oˆ pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu aꞈ te piˇ gaˇ kuiˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve chaw nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve yoˬ. Uiˍ la heh la peuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 10 maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, sheˍ liꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ gaˇ jaˇ law k'o, chaw uiˍ la heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon nawˬ te ve ceh ceh nawˬ maˇ uiˍ maˇ heh laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon nawˬ te gaˇ la awˬ k'o, nawˬ ve co ha lehˬ uiˍ la heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi teˇ maˬ, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon te gaˇ ve, hk'aˬ ma hpu taˇ keu ve, hk'aˬ ma taˇ ve, aˬ htoꞈ ma te ve, chi ma chi ma oˇ ma ve k'oˆ ve, shu taˍ uiˍ laˇ ve, shu yawˆ yan laˇ ve, heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ ceh k'o, chi ve awˬ maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ngaˬ maˇ taˍ uiˍ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ k'oˆ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ teꞈ chiˉ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ. Ngaˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh te piˇ a pa taw, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ k'awꞈ te laˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh maˇ chaweh tanˇ piˇ ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ la heh la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh dawˇ law ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh dawˇ law ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve chaw k'o, chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ law. Oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ dawˇ law ve chaw teˇ hpaˍ, uiˍ la heh la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ jaˇ ve chi awˬ maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ tuˬ gawˬ tuˬ te k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ maˇ na, bon hkawˇ maˇ na k'o maˇ hpehꞈ, liꞈ hpu maˇ g'aw k'o maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ te k'o maˇ chehˇ g'a ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, chi co ha hpawˇ uiˍ la heh la ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ a cawˬ sha tuˬ awˬ pon le, fitness hpehꞈ tuˬ awˬ pon, jehˬ liꞈ guiˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ ve, chi ve aꞈ kehˉ leuˉ leh a shu yawˇ ve co ha htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ la heh la peuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, paw sha tuˬ yoˬ. Naˬ ve haꞈ na e la tuˬ yoˬ. Uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, prosperity, bon hkawˇ, maˇ hkawˇ k'o caˇ maˬ chaˇ taˍ naˉ, nawˬ chehˇ sha tuˬ yoˬ. Nawˬ paw sha la tuˬ yoˬ. Nawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chiˇ mvuh laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ ve aꞈ kehˉ, nawˬ chi te ve k'o maˇ cawˇ, oˇ ve te k'o maˇ cawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na mehˍ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ laˇ-oˬ. Nawˬ paw sha la tuˬ, nawˬ chehˇ sha la tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ nyi ma pfuhˇ chehˇ ceh ceh nawˬ maˇ uiˍ maˇ heh laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuꞈ kaˍ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh shiˉ a laˇ meuꞈ a laˇ k'o, nawˬ ve co ha uiˍ la heh la peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi awˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ chi awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, bon yehˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a leh kuˬ leh laꞈ sheh chiˇ leh pawˆ hkehˍ leh bon lawˬ a htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha bon lawˬ ve nyi hk'aˇ suh ve chi awˬ maˇ uiˍ maˇ heh laˇ sheˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, tuꞈ hkanˍ ve, naˬ gawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve k'o, oˇ ve lehˬ nawˬ ve co ha uiˍ la heh la jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˉ g'a ve yoˬ. Chiˇ mvuh g'a taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ chaw nawˬ ha lehˬ htaˇ awˬ hkawˇ zuhˆ sha tehꞈ nawˬ pawˆ hkehˍ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Naˬ gawˬ htaˇ tuꞈ hkanˍ htaˇ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chiˇ mvuh g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ uiˍ la heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ co ha hpawˇ lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ taˇ hpehꞈ chehˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ taˇ hpehꞈ chehˇ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ uiˍ taˆ la ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la heh la piˇ a veuˬ. Uiˍ la heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ a veuˬ tehꞈ teˇ geh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Uiˍ la heh la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ chehˇ k'o, cuˉ g'uiˬ ceh dawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ lo kaꞈ, awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ ceh ngaˬ hui henˇ chehˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ uiˍ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ g'a mawˬ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ te jawˬ shawˉ jawˬ leh uiˍ la heh la ve k'oˆ hk'e le, uiˍ la heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ ve pa taw, yaˇ ehˉ hk'e le maˇ dawˇ tuˬ, yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ ve pa taw, yaˇ ehˉ hk'e le taˇ heꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, ngaˬ hui uiˍ la heh la peuˬ ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma hk'e ngaˬ hui taˍ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yeˬ teˇ hpaˍ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh nyi ma yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh awˬ bon g'a ve uiˍ la heh la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a puˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Maˇ ha lehˬ g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve Covid naˬ beuˬ htaꞈ taˍ leh naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˬ ve awˬ hk'aw lo gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htawˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ uiˍ la heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te te chehˇ htaˇ, ha lehˬ daꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ htaˇ taˇ luˬ piˇ. Hkriꞈ ve laꞈ ka htaˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, nyi ma yehˬ chaw htaˇ leh g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, ngaˬ hui bawˬ k'ai chehˇ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a te bawˬ k'ai loˬ, bawˬ k'ai loˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ ka htaꞈ veuꞈ deh leh g'uˇ suhˍ k'ai. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te te chehˇ htaˇ, ha lehˬ daꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ htaˇ taˇ luˬ piˇ. Hkriꞈ ve laꞈ ka htaˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, nyi ma yehˬ chaw htaˇ leh g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, ngaˬ hui bawˬ k'ai chehˇ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a te bawˬ k'ai loˬ, bawˬ k'ai loˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ ka htaꞈ veuꞈ deh leh g'uˇ suhˍ k'ai. G'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ k'ai, g'a te te k'ai loˬ. G'a caˇ hk'a gaˬ g'uˇ suhˍ g'a te bawˬ.